500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our hands. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu kening panalangin tamu rening makatuking kayaduanan. For the thanksgiving and intentions of the following together with their families: Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Nelly Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiamisu, Yoli Churukobo, Patricia Ikoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Rafael and Hazel Manlutak, Kim and Maricar Mariano, Rodolfo, Ria and Sila Cuenco, Romana Ocampo, Lilibet Ocampo, Manuel Epifania, Doc, Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong. Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Victor, Bensi, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Joe Tantenco, Eric Dutz, Almario Sikat family, Aurora Domingo, Francisco Domingo Jr., Rosel, Freddy, Froilan, Fritz, Ross Domingo, Elena Castro, Irene Cruz, Roy and Remy Bituin, Rodolfo, Ria and Sheila Cuenco, Aurora Turla, Narding and Teresing Bautista, Rosario Gasa, Marison Marukut, Edwin and Sarel, Pineda Santiago family, Santiago family, Pangan family, Michael Cordero, Sylvia Rivera, Teresita Baby Cauling, Adolfo Garcia, Ana Marie Garcia, for the special intentions of Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Herlinda Halili, Magtuloy family, Marita and Lito Paule, Dennis Kayanan, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Anika and Aliana Kayanan, Minerva Bisda, Concepcion Shermaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, JR and Jonah Cancio, Conchita Angeles, James and Owen David, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Sikat, Franz Aldrin, Nina Arian, Neil Joshua, George and Pat Torres, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Jesse and Kathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun, MJ, Eliezer, Erickson and Edmond Ramos, Brian Datu, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Kanoha and Bernard Sibug, Roslyn May, JJ, Charmaine, Mark, Jenny and Sky Bituin, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Rico, Jeff, Ann, Bry and CJ David, Dante and Lani Serrano, Ricardo and Alma Vitug, Leynar Vitug, Kristen Boan, Kevin and Pam David, Kens and Kay David, Mercy and Lito David, Edgardo Gasa, Corazon Marukut, Maricon Abuda, John Vincent and Joan Tea, Maria Fe Garcia, Francel Tiope, Diomar Aldrin, Paul and Marcelina Santos, Paul Jeremy Lopez, TMH Narces, Jocelyn Heroso, Ariel and Lolet Malyari, Michelle Pauline David, Mariposa Mahia, Rodinel Manlutak, Ladies of Charity, Fe Garcia, Maribel Kayanan, Judy Alfonso, Ador and Glenda Valencia, Bong and Katrina Lagman, Pinas Mendoza, Florencia Di Malanta, George and Ruth Simeon, Marshall Simeon, Glenmar and Evelyn Mendoza, Lito and Edel Pintor, Bong and Aning Tungol, Edson and Aisa Lumanog, Erica Lumanog, Romeo Lumanog, Tamara Aldridge. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalak, Marcel Cuenco, Orit Austin, Leonelo Wenceslay, Jordana Mizzetti, Kit Villa, Ervin John Musni, Joseph Gosum, Princess Serrano, Henedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glendo Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Thelma Rodriguez, Fe Bitanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducut, Felix Dizon, Danilo Dizon, Ven and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Zambili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Jobert Gozum, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Connie Esguerra, Ising Romero, Annalisa Vitug, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Dato Jr., Irene Kiambao, Sitang Santiago, Randolph Iray, Jen Ferrer, Edgar Garcia, Liza Matias, Presentacion Calma, Lina Angeles, Maria Lourdes Cuenco, Kenneth Coghill, Lara Cortez, Catherine Reyes, Ricky Lusung, Maribel Eñiano San Juan, Silvestre Cortez, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Esther Nacfil, Hil Bordeos, Christina Prado, Roland and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, Mary Claire Ocampo, Eji Tantenco, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Reynaldo Regala, Aurora Teng, Arian May Tolentino, Eliseo and Laura Medina, Johnson, Paul and John Patrick Pasion, Leo and Bel Sicharing, Frederick Castro, Marian David, Raul and Greg Betwin, Milagros Betwin, Vicente and Juanita Regala, Cherry Cruz, John Carlo Pagkaliwagan, Bert Angeles, Kiel Francis Bolos, Rosalina Kayanan, Elizabeth Laksamana, Christina David, Anita Nolod, Renato Vitug, Among Rey de la Cruz, Anthony Castro, Remedios Bautista, Honorio Samia, Maxi Angeles, Carmen Castro, Marita Angeles, Jacinta Santiago, Remedios Bautista, Epifania Liangco, Melchor John John, Jaime Reynaldo David, Honorata Briones, John Dimalanta, Marian Dimalanta, Tita Lumanog, Olivet Rabilion, Olivet Pabilion. For the eternal repose of the souls of Glenn Largo, Glenn Manlutak, Maria Luisa, Elendrino, Pablo, Carlito, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Angela, Atanasia, Antonio, Jimmy Lou, Abraham, Josefina, Juan David, Generosa, Bella Mercado, Pellegrina, Isidro, Lucrecia, Angel Senior, Antonio, Corazon, Eulalio, Enrique, Emily, Victoria, Helen de los Santos, Oscar Casupanan, Antonio, Adolfo, Carmelita Mañalac, Felisa, Marcial, Glenn, Romer, Dolores, Alvina, Cesar, Camilla, Angel Aubrey, Gloria, Julio Cesar, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Susan, Josefina, Corazon, Rosita, Mirna, Romana, Rosalina, Villamor Jr., Susan, Dominga Leonardo, Alejandra Limbon Con, Rosendo, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Victoria, Leonila, Constancia, Quintin Senior, Belenciana, Quintin Junior, Froilan, Roberto, Cristeta, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Amparo, Angel, Pedro, Cecilia, Roberto, Alfredo Senior, Maria, Catalino Senior, Milagros, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Glenn, Romer, Erwin, Romer Senior, Susana, Jacinto Senior, Ernesto, Guadalupe, Raimundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Senior, Teresita, Alfredo Senior, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Francisco Senior, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Abel Senior and Junior, Rosita, Sotero, Rolena, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Antonio, Aurea, Gloria, yan na po. Okay. Yan po, ma'am. Mercedes, Antonio, Aurea, Gloria, Rosario, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Conchita, Rodolfo, Riel, Rosario, Florencio, Elinea, Julian, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Angel, Among Jess Mariano, Miguel, Pasencia, Annie, John, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Hambulina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Cathelina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Zoilo, Cathelina, Berta, Marivic, Bienvenido Senior at Junior, Irene, Juanita, Maxima, Lizelle, Niño, Nicolasa, Edna. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang alang makaganaka karela. Tahimik ta pu ngeni, ban masusing umpisan ing banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakal na saguli at sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, at paburen tumubu karing pusu tamu ing kayang amanu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios a Ibpa tamu. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilanman mabie Dios, pasiknangan mu sana ing kekaming kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang saserdoteng Judio, tutupad ya aldo-aldo king kasuyuan a katungkulan nang gampanan, at ulit-ulit na lang daraun ding sadya mu ring sakripisyu a e bitasang makalako karing kasalanan. Dapot i Kristo, midaun yang metung mung sakripisyu para karing kasalanan, metung a sakripisyung sapat angga king kapilan pa man. Kaybat linukluk ya dane nang wanan ning Dios. Karin ya ngeni manenaya angga king ing Dios, lubus na lang apasuku keya ring keyang kasalang. Uli na niti, king kapamilatan ning metung mung sakripisyu, apakyabutan na ing genapan a alang angga para karing sablang melinis king kasalanan. Patutuan mu naman iti ning Espiritu Santo, muna nganang sasabi, iti ya ing kasunduan a itatag ku kambe ra pangaras da ring aldo reta, ngana ning Ginu. Ibili ku la ring kakung kautusan king kaisipan da, at idukit ku la karing karelang pusu. At kaybat ngana pang sinabi, kalingwan ku na lang lubus ding karelang kasalanan at ing sabla rang dewakan. Inya kabud mipatawaran la reti, ing ain a makalako king kasalanan, e ne kailangan pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Pari ka kapilanman, agpang king pangapari nang Melkisedek. Ulitan taya pu. Pari ku kapilanman, agpang king pangapari nang Melkisedek. Sinabi ning Ginu king Ari a kakung Ginu, lukluk ka king banda kung wanan, angga king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang. Pakibat. Pari ka kapilanman, agpang king pangapari nang Melkisedek. Manibat king Zion, ing Ginu keyang palawakan ing gabun a kekang sasakupan. Kasalang king kekang kayupayan, keka lang ipailalam. Pakibat. Pari ka kapilanman, agpang king pangapari nang Melkisedek. King aldo a irapan mu la kekang kasalang, ing memalen magkusa lang ika ing karelang saupan, ibat king sagradung bunduk ding kayanakan datang lang anting ambun ning abak, ban keka makiagum. Pakibat. Pari ka kapilanman, agpang king pangapari nang Melkisedek. Ing Ginu keka atin yang pangaku, at iti e ne bayuan, ngana, pari ka kapilanman, king pangapari nang Melkisedek, karin ka mabilang. Pari ka kapilanman, agpang king pangapari nang Melkisedek. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magsalita ka, Ginu, makiramdam ya ining alipan mu, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu yang menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pilupungan de ring taung dakal a tutu, anya sinake ya king metung a bangkang makasadzad karin, at karin ya linukluk. At ilu king pampang ding dakal a tau, atyu no lele ning danum. Tiru nong dakal a bage kapamilatan ding talimhaga, anti kanini ing sinabi na, "Makiramdam kayu, ating metung a ortelanu linwal ban salbag bini king kayang asikan. King pamanyalbag nang bini at tindig pa king dalan-dalanan, dinatang la ring ayup at penuktuk da iti. Atin naman bining digpa king mabatu a nung nu maimpis mu ing gabun. Tinubu pin agad ing bini, dapot lipat na ning maimpis mu ing gabun karin, anyang mepali ya ing aslag ning aldo, ing bining tinubu melanat at melangi, pablasang e malalam darasan ing kayang yamut. Atin naman bining digpa karing dikut a masuksuk, melabung ing suksuk, at piputan na ing bining tinubu, anya e mikabunga iti. Ating bining digpa king gabun a mataba, at iti tinubu, melabung at memungang masalese. Mika 30 binutil, 90, at 100 a binutil." Kaybat nang tiglung Jesus, "Ing ating pakiramdam, makiramdam ya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Napun pu, ating mituking metung grupu kanaku, memasyal ke banda Sacobia, kilwal ning Clark, keng bunduk banda Tarlac. Aliwa la pu rening grupung mituki kanaku, miyayasawa la. Matua no pu, tsa 70 years old na la, or matua na. Mig-golden jubilee na la ring aliwa, halus deng lalaki makatukud na la, ring babai masikan no lub, mapanusta ampong bibiruan do ring asawa da. Anggang mipapamiru mu pu, neng kaya isip ku, tututu la kaya reni. Ring lalaki sabian da, "Ah, e na ke bisang pakasal karela ya mu," ngana. "Tune ing minsan," ngara. Rening babai na naman, paglokuan do ring asawa da, "Palanyada na la. Panayan mi na lang mate amung, saguli na la ren." Anya mamaglolo la kanung Amerikanu, tatanggap lang aliwang kay. Deni naman, ita pung birung makanyan, ay, mibabata na kami karela mu, pagtiagan mi na la mu, ngana. Pamiru la pang maparening saging, masyas la ngara. Pubalu na nga manuan do. Makanyan. Mipamiru la pu makanyan. Pero kaybat na ning patingapun, anyang minuli kami, mga 5 ke pu atang oras king bunduk. Sinawa ku makiramdam karela, mipatudtud ku. E ku balu nang pibiru-biru de. Basta yaku, sabi ku, pasalamat ku, ala kung katuangan. Anyway, anya pung muli kami, isipan mu mu, mipate-pate la, ne? Mipanasar la, mipamuisit la. Anyang tunggal-tunggal mi la pung atad karing pibale-bale da, malugud neng tinaid ning babai ining asawa na. At ining lalaki, malugud neng telan gamat ining asawa na, at banayad lang linub bale. At naku pu kakonsuelung menakit. Dening matuang miasawa ngeni. Kaya siguru mipapamiru la mu. Pero bandang tauli, ila pa mu rin adua. Malugud mitalnanan gamat, nu pa pin pu ka-sweet, kabang maglakad lang mumuli karing pibale-bale da. Ngeni mu pung paruminggu, adua o atlu la ring kesal ku. Yaku pu isipan ku, ing lugud, e ya mu king kasal. Nune sisesen ya, gagambulan ya, antabayanan ya, babanten ya, ingatan ya. Maski 50 years na kayung miyabe, e pa yari. Mekad kanita ya pa lulto, pangatau ing kekang asawa. Mekad kanita me pa aduduskubre talaga ing kekang kapartner. Mekad kanita ko pa talaga, talagang mikalugud. Kalupa da pu ring anak, e ya mu minsan ing anak, matula ka, masaya ka, ali. Antabayanan meng dagul, gagambulan me, sisesen me, ingatan me, at neng kai maski matua ne at atin yang sariling familia, poprobleman me pa rin. Ing amanu na ning Dios makanyan ya naman, e kabud dimdam me ngeni, ya na ita, ali. Dapat iuli me, sesen me, pigunaman me, pag-isipan me, gambulan me, banten me, ba yang dagul. Dakal pu keti king bie makanyan, e la kabud minsan. Ing pamikaluguran, mikit kayu, mikalugud kayu, ya na ita, bukas aliwa na naman, ali pu. Ring tune mikaluguran, mipamantabe la. Sisesen de ing metung at metung, ingatan de ing metung at metung. Mapalyaring mipagmua la, misagutan la neng kai, pero at the end of the day, nung talaga mikaluguran la, mikaluguran la pa rin. Ing amanu na pu ning Dios makanyan ya. E kabud sinermon ke, ya na ita, mitanam ya keng pusu yu. Ali pu. Anggang ikaming pari, e porke pari na kami, ya na ini, banal na kami, biasa na kami. Ali pu. Anggang ikeng pari, atin pung bage na ngeni ku pa ababalu, atin bage na ngeni ku pa adidiskubre, atin bage na e na ku mebiasa, yang iti, o te, e ku ne, e na ku abalu ini, o te, ya pa rin ing kamalian gagawan ku. Anggat mabie tamu, harapin pu, anggat mabie tamu, atin pamagbayu, atin adidiskubre, atin bayung malilyari. Dimdam ku ne kanita ing metung a talasawa, ngana, "Amo," ngana, "ngeni ku pa mag-enjoy kekaming miasawa." Matua no pu. Miras nong 40 years, 45 years. Ngeni ya pa kanu mag-enjoy keng asawa na. Bakit aku? Kasi ngana, aldo-aldo aliwa ya. Aldo-aldo aliwa ya ugali. Makusuelo ku, akakit ku, adidiskubre ku. Mialiwa ya papakit. At mag-enjoy ku, ngana. 40 years nong miyabe, 40 years ka na. Ngeni pun dat mangasal ku, dadagdagan keng bagya itang ritu, potang panabilinan ku la, bayu mayari ing misa, luguran me ing kekang asawa, ngaku kaya, manatili kang tapat, masipag, at dakal a kapibabatan. Dakal a kapibabatan. Ating metung talasawa apansin ita, amo ngana, o at pakadikdik me ing kapibabatan ngana. Ikayu na pung makibat kanita. Aku, ala kung asawa. Balu yu ita. Balu yu ita. Pero ing santing na pu, potang balu mung sasadsad me king kapibabatan ning asawa mu, magi kong mas malapit king metung at metung, at magi kong tutu. Ali itang sinuku ka, likuan me, mikawani kayu. Istung pung makanyan, asahan yu, anggang manakit kong kadwa, mikawani kayu rin. Anggang manakit kang katlo, mikawani kayu pu mu rin. Uling e me sidsad itang tune mung asawa. Ing tula na ning pamiasawa, pamiabe, kalupa na ning amanu na ning Ginu. Potang balu mung anggang magkasakit ka, sasadsad me. Ustu la pu reng mangatua, maniwala ku, ustu la reng mangatua. Maski dakal nang modern psychology ngening sasabian, ing pamiasawa ngara, e ne man nasi, istung mepali ka, susuka me at lulwal me. Ing pamiasawa, mengari yang mapaling nasi. Tagal-tagalan me ing pali, anggang makintal ka, akmul me. Potang ayakmul me, atyu karin ing nyaman. Ing amanu na ning Dios, makanyan ya naman. Potang damdaman me, mapali, o. Batak siya pu ning pari ngeni, aku atang pamaramdaman, o. Bakit makilam ning pari ngeni? Okay mu pu ita, palmuran yu ku nung e yu buring sasabian ku. Pero paburen yeng tumubu ing amanu na ning Dios. Mekad, kaybat na ning pabanua, kaybat na ning apulung banua, potang ala na ku keti. Mekad sabian yu, wa pin ne, ustu ya i amung, tutu pin pala ing sasabian na. Ikwa yu neng memunga ing amanu na ning Dios king pusu yu. Amen. Amen. So, nung palan ya yu pu reng asawa yu, balang Huwebes pu ing pamaglanya ku keni opisina. Salamat pu. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang eskwela at lugal para king edukasyun king mabilug a bansa, maging tune la sanang sentro ning pamagaral, pamanguyud king likas a katimawan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing lugal libangan king kekatamung komunidad, ingatan da sa ing tune pamikakaluguran, Kristiano, at maging sentro no ning pamangambul king sikanan ding kekatang katawan at kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Kat ampo i Adrian Nulud, i Jean ampo i Emmy Aguilar, king karelang 25th Atsu la po. Lalo. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Elaika Salalila, Jose Marie Sagmit, Lani David, Mary Kabigting, ampo i Nelson Kayanan. At para pu king kaladuan nang Mang Lourdes Guanlao. At para pu karing intensyon nang Atsing Lorna Dizon, ampo i Kong Adrian Manabat. At para pu karing Ladies of Charity, para karing karelang kakaluguran, ding karelang familia, at ding karelang intensyon, kayabe da pu ring sablang intensyon tamu. Tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, dagdagan mu ke kapibabatan, saupan mu keng palabungan ing sablang tenam mu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tagapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a iyayampang mi, at paintulutan mung ing kasuyuan mi pagdala na keng ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie at ding kekaming makatua. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ko pu ing aldo-aldo mitatanam kong mayap a binhi karing pusu mi. Saupan yu ke pung palabungan la reti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Atin lang makuid a meeting reng Ladies of Charity. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi.